Bienvenidos a esta guía técnica sobre KitchenAid. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Si tu KitchenAid hace un ruido raro, es un síntoma que no debes ignorar. Este tipo de ruidos puede ser causado por el desgaste de los carbones, que son componentes esenciales en el motor de tu aparato. Si no abordas este problema a tiempo, podrías dañar el motor permanentemente, lo que resultaría en reparaciones más costosas. Para solucionarlo, necesitarás un destornillador, un juego de carbones de repuesto y un paño para mantener todo limpio durante el proceso. Primero, asegúrate de desconectar la KitchenAid de la corriente para evitar cualquier accidente. Luego, coloca la máquina sobre una superficie plana y segura. Utiliza el destornillador para quitar los tornillos que sujetan la tapa del motor. Recuerda que estos tornillos pueden ser de diferentes tamaños, así que ten cuidado de no perderlos. Una vez que hayas retirado la tapa, podrás acceder al motor. Localiza los carbones, que son pequeñas piezas negras a los lados del motor. Verifica su estado. Si están muy desgastados, es necesario reemplazarlos. Para extraer los carbones, desconecta los cables que los sujetan con cuidado. Aplica una ligera presión hacia arriba y retíralos. Toma los nuevos carbones y colócalos en su lugar, asegurándote de conectar los cables correctamente. Es importante no forzar las conexiones y verificar que todo esté bien ajustado antes de volver a cerrar la tapa. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que hayas reemplazado los carbones, vuelve a colocar la tapa y atornilla todos los tornillos de forma segura. Asegúrate de que no queden piezas sueltas antes de conectar la KitchenAid nuevamente. Para prevenir problemas futuros, es recomendable realizar un mantenimiento regular de tu aparato, limpiando los componentes y revisando el estado de los carbones cada cierto tiempo. Además, evita sobrecargar tu KitchenAid, ya que esto puede acelerar el desgaste de sus piezas. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.